Ni bula vinaka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni dau nanamaki tu mai na wase ni gauna oqo, vakatokai tiko na Veivakararamataki, ka ra dau sureti tu mai kina na ivakalesilesi eso ena tabacakacaka ni ovisa, me ra dau mai vakamacalataka tu vei keda se mai bulagoci keda tu ena veitiki ni lawa eso e dodonu meda na dau kila tiko, ka ra dau mai vakayadrati keda tu na noda bula voli, lako voli tiko ena nona vanua oqo na Kalou, ena ivakataotioti ni gauna eda sa bula kina oqo. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena soli tu na veivakadonui me dua kina na porokaramu vaka oqo ena veiyakavi taucoko ni Lotulevu. Da vakavinavinaka tale ga kina vua na komisina vakatawa ni ovisa kei ira na kena mataivalu, na kena soli na veivakadonui me kena tokoni tu na porokaramu vinaka oqo me ra dau lesi tu mai kina na ivakalesilesi eso ena tabacakacaka vakaovisa, ena vuku ni kena mai bulagoci tu ga na noda bula, ka mai vakayadrati tu na noda bula ena bibi ni kena maroroi na lawa ena noda vanua lomani qo ko Viti. Da vakavinavinaka kina vakalevu na yakavi nikua ni noda vulagi e tiko vata tale kei keda na loma ni studio oqo ni Mai TV e Turaki e Suva, o turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Turaga ni ovisa, keimami sa vakabula veikidavaki tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na kena ciqomi tu na veisureti mo ni mai neimami vulagi tale ena yakavi vinaka oqo. Ena de rairai vinaka me na dua mada ga na nomuni vakabula vei ira na lewe ni vanua ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu turaga talatala qase, taumada vakavinavinaka na tabacakacaka ni ovisa vua na iliuliu ni soqosoqo lotu ni Lotu Wesele Vakavoui, qase levu Atunaisa Vulaono, vaka kina vua na marama na CEO, Radini Talatala Qase, vaka tale ga kina vua na turaga na director Stanley Simpson. Na vuku ni nomudou solia tiko dua na gauna vua na tabacakacaka ni ovisa ena dua na program oqo me mai neitou vatavata tu ni vakasava tukutuku, veikidavaki tiko vei ira kece na lewe i Viti, vaka kina vei ira na vei era na sarava tiko mai na nodaru na veivosaki na yakavi nikua ena veivanua cava ga era tiko mai kina. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Vei keda ga na veiwekani, kila ni macawa sa oti mai wasea tiko vei keda turaga ni ovisa na veika eso era sa bosea tiko mai na yaraqele ni tabacakacaka vakaovisa ena kena sagai tu ga me biu vata e dua na ituvatuva me laveti cake kina se vakavinakataki kina na veiqaravi era veiqaravi kina na noda turaga marama ka ra lewena tiko na tabacakacaka vinaka oqo. Mai tara tiko na turaga ni ovisa na loma ni Duavata model na organizational transformation vei keda. De rairai vinaka turaga ni ovisa, e rawa mada ga ni keimami vakananumi tale, ni bera ni qai kalawa tiko ni liu na veitalanoa ena veika ni mai wasea tiko vakacaca vei keimami ena macawa sa oti. Vinaka vakalevu turaga talatala qase, na macawa sa oti daru a raica tiko ni dua tiko na ka e sagai me raita levu lesu tale ka sagai me na vakavinakataki. E koya na model, se na dua na iwalewale ni veiqaravi ka bucina se a vola na marama oqo Doctor Eci Nabalarua Kikau. E vakatokai tiko na Duavata model, model ya mai taura na tabacakacaka ni ovisa na 2011. Mai na gauna ya me yacova tiko mai oqo sa oti oqo e 10 na yabaki. Na kena vakayagataki tiko na model se sega sara ni se vakavotukanataki sara vakavinaka na kena na model oqo. Na ka e tiko vua na model oqo, dua na ka e tolu tiko na tiki ni yasa ni veiqaravi ko me ratou na vakamautaki vata me qai rawa ni na taucoko kina na veiqaravi ni model oqo. Na imatai daru veitalanoa tiko kina na organizational transformation, na kena sagai me moici se me veisautaki sara ga na tagole ni lakolako oqo vua na tabacakacaka ni ovisa. Kena karua tiko ya ko na community, na partnership. Keitou vata kei ira na lewe ni vanua, sega me keitou, me keda sa, meda sa mai cakacaka vata sara ga na kena sagai me vakalutumi sobu na masulawa, se na kena sagai tale ga me ra vukei o ira era vakayacora tiko na veivalavala oqo. Na tolu na vata kei na kena ikatolu tiko na kena vakayagataki na problem solving. Problem solving. Au kila ni levu na tamata vuli era na vakarorogo tiko mai na siga nikua, na levu na veimataqali, levu na veimataqali ni tools. Ni problem solving tools era vagataka tu, e. Na marama oqo na nona vola o koya se na nona vakasucuma mai na model oqo. Koya sa qai vakadavora tiko me sui tu tiko ni model e dua na problem solving tool, e, na ADRI, e. E ratou qai wasei va tiko na model ya. E, era kece era vakaitavitaki vua na kena qaravi na itavi ni veiqaravi vakaovisa vua na vagataki na model oqo. E va tiko na wasewase ni, va tiko na yasa ni veiqaravi eratou na veiqaravi kina. Na matai tiko ko na approach, e, se na vakanananu kei na navunavu tiko. Ko e vakanananutaki kina na cava me caka me baleta na kena sagai me qaravi na lewe ni vanua, vakabibi tiko na yasa ni kena, ni basulawa, e. Vata kei na kena ikarua ni sa lako mai na vakanananu ya, sa qai o cei na nodra itavi me ra sa na raica me sa na vakavotukanataki na veiqaravi ya. Na ratou oqo tiko na development, e, na kena sa na vakarautaki me sa na vakacuri. Sa qai tiko na response, e, na response ya, e na kena sa lako me sa lai caka na veiqaravi. Mai vua na ka sa vakananumi, vakanananutaki na planning. Oti sa qai lako na kena sa vakarautaki na develop, e, developtaki sa na kena vakarautaki na ka sa vakananumi tiko. Oti sa qai lai yaco me sa lai caka, e. Na gauna caka kina sa implement, e, sa yaco kina na veiqaravi. Sa qai dau dikevi lesu tale, okay, cava so na malumalumu se cava so na yasa tale ni ka e na rawa ni na vakayagataki me na vakavinakataka na veiqaravi, e. Ia na dua tiko vei iratou na ka tiko baleta na model oqo, e. Na matai ga na organizational transformation, na kena karua na problem solving tool, na problem solving vata kei na community police partnership, e. Vinaka turaga ni ovisa, da vakavinavinaka tiko vakalevu sara ni rawa ni soli tiko na gauna mo dou mai bulagoci keimami tiko, e. Ni a wasea tiko na macawa sa oti na organizational transformation, na veivuli eso e sa tuvani tu qo me lako curumi, me ra lako curuma o ira na liga ni veiqaravi na tabacakacaka vakaovisa, e. Ka au vakabauta ni sa toso sara tiko na caka vuli vei kemudou mai na Vualiku, wasewase loma, sa tuva tale tu ga na sasa vakara kei na veivakatagedegede kece ni tutu e tiko na loma ni tabacakacaka ni ovisa, e. Ni bulagoci keda tiko kina na macawa sa oti. Na rairai vinaka me da dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni o ni qai mai wasea vei keimami na veika eso me baleta tiko na community partnership ka keimami dau rogoca tiko na lewe ni vanua ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei kemuni ga na veiwekani, na rairai vinaka me dua na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tiko na veitalanoa oqo na ikarua ni wasewase. Na vakalevu sara vei keda na veiwekani, e, turaga ni ovisa, na dua vata model e lako tiko qo ni sa mai vakamacala tiko vei keimami ena organizational transformation, e. Sa qai tiko na ikarua ni ka ni vakaraitaka tiko na community partnership, e. Dua na ulutaga qo, dua na vosa qo e rogo levu tu vei keimami, keimami dau rogoca ni dau vakamacalataki mai na veitabana, na veivanua ni bose eso mai vei ira na ivakalesilesi tu vei matanitu, wili kina na tabacakacaka vakaovisa. Ena nomudou yasana o kemudou ni keimami ni ra vakarorogo tiko mai qo na lewe ni vanua, e rawa mada ni na moroya e dua na kena iyaloyalo me rawa kina ni vakaibalebale sara vakalevu vei keimami na gauna keimami rogoca tiko kina na vosa oqo na community partnership mai na nomudou yasana na ovisa. Na vakalevu turaga talatala, se vada raica mada vakabisinisi na partners, e? Vaka sa daru navuca vata me sa dua na nodaru bisinisi, me daru partner, kena ibalebale ena tiko na ka iko na cau mai kina, tiko na ka au na cau yani kina, e? Sa qai mai nodaru ogaoga vata o kedaru, nodaru na raica ni ka au biuta yani vata na ka iko biuta mai, ena lai yaco kina me vakavotukanataki na ka kedaru vakanananu kina, e? Oya ko na vuna vakayagataki tiko na vosa na partnership, e vaka tiko na vakanananu toka ni bisinisi, e? Ia sega ni kena ibalebale vaka me keitou caka bisinisi o keitou, vaka me mai noda bisinisi vata o keda na kena sagai me laurai me tiko na bula sautu, na veiyaloni, na basulawa me vakalutumi sobu, e. Me bale na rai keitou saga tiko na vakanananu ni community partnership qo me ra sa duri mai na lewe ni vanua, me sa mai sega ni neitou icakacaka ga o keitou se na ka ga me namaki me keitou cakava, e. Keitou sa na cakava na neitou yasana, na neitou na dolava na neitou katuba, na neitou na siko yani, E tou na vavarau tu me keitou ciqoma me ra sa tutaka mai na lewe ni vanua na veiyasa kece ga ni yasa i Viti cava ga era tiko kina. Nodra sa vinakata me da sa da raica na leqa sa lako tiko qo, me da sa mai duavata, e. Me vaka me sa noda bisinisi vata o keda, me da raica me vakalailaitaki na ka. Dua na kena vakaraitaki vinaka qo na program sa mai cici tiko qo, e. Keitou mada na tabacakacaka ni ovisa, keitou vakila sara vakalevu na nomudou sa cavuikalawa mai, me dou sa mai partner vata kei keitou, e. Na kena sagai me vukei ira na lewe ni vanua. Na kena vakasavui toka na itukutuku, e. E raica levu na kena vakasavui toka na itukutuku qo. Qo na vanua e yaco kina na itukutuku. Qo e na vanua keitou sega ni cakava ga o keitou vata kei keitou, e. Ni dou sa duri mai na lotu, na dou vakayagataka mai na matanikatuba qo. E dua na sa bolo levu ni partnership, e. Ka wale ga sa qai neitou itavi o keitou me keitou vakarautaka me raica me dua me tawana tiko na gauna qo. Me cau yani vua na ulutaga se na vakanananu tiko baleta na program qo, me rawa ni ra benefit tiko kina na lewe ni vanua, e, baleta levu na ka daru wasea toka yani ke. Qo sa ra lewe ni vanua era kaya ni ra lai vuli kina, e. E so e sa ra lai ciqoma sara na vakanananu, e so dau qiri mai. Ra qiri lesu mai, ra kerea ira kevaka rawa ni dua tale ivakasala mai na dela ni ka ko ra rogoca toka ya. So e lai vakavure vakasama vei ira. E a gauna na vakanananu tiko na daku ni partnership, e. Sa na sega ni rawa ni tou bisinisi tu ga keitou kevaka na vaya, na sega ni rawa ni taucoko na kena sagai. Na ka e cakava tiko na model qo, koya saga tiko ga o koya me dua, me reduce taka o koya se vakalailaitaka o koya na basulawa vata kei na kena karua, me vakalailaitaka o koya na kena rerevaki tiko na basulawa, e. So na tamata na ka wale ga tarai ira tu na fear of crime, e. Ra rerevaka tu ira de ra qai basuki ena nodra vale. Ra rerevaka tu ira de ra taubale tu e dua na gaunisala. Sa lai vakayalayalataka na nodra lako, na nodra galala, e. Au takoso mada, turaga ni ovisa, na partnership ena vakasama ni bisinisi me tubu kina na ilavo ena loma ni bisinisi, se me tawa vinaka kina na vola ni lavo ni bisinisi, ya. Na partnership ko dou raica tiko mai qo ena nomudou yasana na tabacakacaka vakaovisa, na takete levu ga e tiko me vakalutumi sobu na basulawa me da marautaka na lewe ni vanua na bula ena vanua eda bula voli kina, e. Au kila na. Io, dina sara, dua na vosa ko e tukuni tiko ya na reducing crime, dua tale na reducing the fear of crime, e. So na tamata era sa lai lokoloko tu ga vua na nodra vale, baleta wale ga nodra rerevaka tu ni dua ena curuma ena nodra vale. Dina sara. Sa sega ni tu na tamata me rawa ni galala tu ga, dola tu na katuba e davo. E na fear of crime, e sa lai, so na gauna sa dau lai vakayalayalataka na galala ni tamata ena nona bula tu ena vanua o koya e sauma o koya na kena qele, kauta mai kina na nona matavuvale. Vaka me sa lai rerevaki tale vakalailai na tevoro, sa lai rerevaki tiko ga na tamata, de. Io, dina sara. Au rogoca vakasamataka, turaga ni ovisa, so na ka ra vakauta tiko mai so na soqosoqo vakamarama, e. Dua na ka ra qai tutaka tiko mai ni dodonu me tu na galala vua e dua na gone yalewa se dua na marama me taubale duadua ena bogi se taubale duadua ena dua na vanua e lala, me dodonu me taubale tiko ena doudou kei na yalo e dei, ena kena ga sagai tiko ga me da bula vakatautauvata tiko ena vanua da bula tiko kina, me kakua ni ra taubale tiko ena dela ni rere se na ririko, ena kena nanumi tu de dua rawa ni dua na ka e yaco vei ira ena so tale na ka era cakava e so tani. Ko beka ya e sagai tiko me tutaki me rawa ni da marautaka kece tu vakalewe-ni-vanua na vanua eda bula tiko kina. Kena ibalebale sa ka bibi sara tiko, e tiko ruarua, e tiko na yasana itavi ruarua mai na yasana ruarua, ena kena sagai me tutaki tiko na, me cokai tiko na ulutaga se na takete ni ulutaga dau tutaka tiko na tabacakacaka ni ovisa. Ni sara, Talaqasi. Eda vakasamataka mada ga ni so na vanua na tamata e volia na qele, ra vinakata ira me ra marau ra bula vata kei ira. E qai na nodra rerevaka wale tu ga ni dua na ka na rawa ni yaco. Ni sa ra raica tu so na ka e yaco tu, sa ra na sega ni na cavu kina, sa ra na cavuta e dua na ka se ya ko na fear of crime, e. Ia kevaka me da sa mai cakacaka vata, kena ibalebale na veimatavuvale taucoko ya, ni qai dua na ka era kila ni sega ni dodonu me vaqo, era sa na tucake mai ira na nodra yasana me na vukei keitou. Neitou na qai lako yani me keitou raica me keitou na qaravi vakacava na leqa era raica tiko mai ya. Tiko kece na noda itavi. Tiko kece na noda itavi. Loma ni bisinisi, o rau na partner ya, tiko ruarua na nodrau itavi. Rau na tara nodrau taga, nodrau gauna, nodrau iyau, Involve kina na nodrau matavuvale, na vaka tale ga kina vei keda, e. Na dua na matavuvale, ena ni na via raica e dua na, ni na raica e dua na ka e sega ni dodonu, ena vakayagataka na nona iyau, na vakayagataka na nona talevoni me qiriti kemudou yani kina. Me tu vua na doudou, me duri doudou, me cakava na ka e dodonu me caka. Me na kakua kina ni na rerevaka na repercussion ni veika ena mai vakayacora, ni sa na sagai tiko ga me da bula marautaka tiko ena veivanua eda bula tiko kina, ni dodonu ga me da marautaka na vanua eda bula tiko kina, e. Vei keda na veiwekani eda sema tiko mai, na kena ibalebale na bolei sara tiko kina noda bula kece sara, noda tutaka tiko vakadodonu na itavi e dodonu me da tutaka, me da vukei iratou kina na tabacakacaka ni ovisa, ena kena sagai tiko me da marautaka vata tiko na lewe ni vanua na bula ena vanua eda bula voli kina. Ena rairai vinaka me dua toka na noda taucegu lekaleka ni bera ni qai tomani tiko na iveitalanoa ena iotioti ni wasewase ni gauna ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na vei kemuni na veiwekani, da na tomana tale tiko na veitalanoa ni otioti ni wasewase ni veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga ni ovisa, da na rawa ni raica tiko vakamalua na veiduidui ni vanua e tiko oqo na noda vanua lomani qo ko Viti. Kemudou na rawa sara ga ni kila vinaka tu na vanua e taqoqo vinaka tu kina na nomudou isema vei ira na lewe ni vanua. Kei na vanua e vaka e dredre vei kemudou mo dou na curu, mo dou curu tiko yani kina, se mo dou tatara yani kina ena duidui ni vakatagedegede ni basulawa e yaco tiko ena vanua e rua oqo. Ena rawa beka ni dua na nomuni vakamacala vei keimami, e rawa tale mada ga ni o ni dua solia na kena ivakatakilakila me rawa ni keimami kila kina na lewe ni vanua na ka e dodonu me keimami cakava ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ia, dina sara turaga ni talatala qase, na vanua e vinaka kina na partnership, e? Era tutaka mai o ira na kena sagai me yadravi na vanua era tiko kina. E tou raica ni e tamata e doudou na vosa, e rawarawa tale ga na veiqaravi. A raica tale ga e rawa ni wali vakatotolo tale ga na leqa. Na basulawa e sega soti sara ni ririkotaki vakalevu, e. Mai na vanua da raica ni vaka era dui tu ga na nodra veivanua era tu kina, qai sega ni ra cau mai se ra vinakati ira me mai sema veiwekani vata kei keitou, me keitou mai partners, e. E tou raica na dredre ni veiqaravi, e. Basulawa e tiko i cake, na ririko ni kena yaco na veimataqali ka vaya e tiko tale ga i cake. Ya na vanua e duidui tiko kina o koya na partnership tale ga ni gauna era, na gauna ga era sa vinakata kina se lawalawa se soqosoqo cava ga e vinakata me keitou na vakaitavi se keitou cau ena kena sagai me vakavinakataki na tiko. Keitou na sega ni vakasuka, e. Keitou na totolo na neitou na cau yani baleta gona ya me rawa ni laurai me valutuki sobu na basulawa. Vaka tale ga kina vakabibi tiko o ira na noda gone era tubu cake tiko mai, e. Na kena sagai tiko na gauna vakavinakataki na partnership, e levu tale ga na ituvatuva rawa ni caka, e. Vaka na workshop, so na activity e caka, ko sa rawa ni ra vakacurumi tiko mai kina, e. Me sa tekivu vakadavori dua na ivatavata baleti o ira na tabagone oqo baleta ni mataka, e. E vaka e gona e sega ni vinaka kina na partnership, sa na tu na nodra gagadre vinaka o ira. Io, sega ni dau vakavotukana baleta ni keitou sega ni kila se ra vinakata tiko me. Koya sa tou vakamasu tiko ga tu so na lewe ni vanua, era tu so na veivanua, tu vei ira na vakasama, tu tale ga vei ira na ka na passion, e. Me ra vakacakava, me ra kakua ni kinoca. Io, me ra cau mai, ra lako mai na veivanua station cava ga se ra qiri mai, me rawa ni keitou lako yani tou vakalesilesi me saga me utu ira na buka ni gagadre tiko ya, e. So na gauna, turaga na ovisa, e rawa ni so na vanua vaya e tiko kina so na valenilotu mai na veisoqosoqo lotu, e. E rawa sara ga ni kevaka na dredre mai vei ira na lewe ni vanua, rawa sara ga ni o talatala, e rawa ni vakayagataka mai na gaunisala ya me spearhead taka ga mai na kena nomudou sema yani o kemudou ki na vanua ya. Io, na lotu vata kei na vanua, e rua tiko na duru levu, sa na yavu levu, e. E rawa ni vukea sara vakalevu na kena valutu mai sobu na masu lawa, e. Me lai vei ira na veiliuliu ni matalotu, soqosoqo lotu cava ga, e. Vei na veiyasai Viti ga vanua cava iko tiko kina, vua dua na gaunisala, e. Ko ni nanuma ni dua na ka na lavaki yani vei keitou, me rawa ni keitou cau yani, sega. Keitou na tu vakarau me keitou na kalawa yani. Gauna ga ni na vinakata kina na porokaramu cava ga. Au vinakataka vica na vanua era dau veisureti mai na matalotu, e. So na weekend era dau cakava ga so na keba lalai. Ra qai dau kerekere mai, ke rawa ni dua e lako mada ga yani me lai tiki tiko ni dua ni veiqaravi. Ia, keitou dau lomasoli na lako yani lai veivuke na kena veiqaravi. E na sagai me dua me na tiko. Gona kevaka na kena levu ga ni soqosoqo era na gadreva me ra mai partner vata kei keitou na kena sagai ga me yadravi na vanua. Sa veivakauqeti tiko vei ira, veivakauqeti tiko vei ira me ra, io, ra lomasoli me veitaratara mai. Na vakalevu turaga ni ovisa, vei keda na veiwekani da sema tiko mai, vei keda na veiliutaki tiko na veitikotiko eso, na veivanua eso, na bolei kina na noda bula, na noda na sasaga tu, noda cavuikalawa, me maroroi ka taqomaki na itikotiko da tiko kina, maroroi taqomaki tale ga o ira na kawa kei Viti ni mataka era tubu cake tiko mai qo, ka bolei sara kina vakalevu na noda bula, na me rawa ni ra tubu cake tiko mai na dua na Viti vinaka, kei dua tale ga na draki ni bula e vinaka, me ra na dua na lewe ni vanua vinaka ena veigauna mai muri. Turaga ni ovisa, ni vakarau tiko me mai cava nodaru gauna ena yakavi vinaka ni siga nikua. Rawa tale ni tu eso na ka o na via wasea vei keimami, me rawa tiko ga ni vakauqeti tiko kina na bula ni tiko na neimami itavi, keimami na ta, ira na na, ira na qase cake, vei ira na cakacaka vakamatanitu ra tiko beka so na itikotiko vaqo, vei ira na italatala, na veisoqosoqo lotu, na turaga ni koro, turaga ni vanua. E cava mada e rawa ni keimami tutaka me keimami tu cake, me keimami semata mai na neimami tikotiko ki na tabacakacaka vakaovisa, me rawa ni duavata kina ka maucokona kina na inaki e tutaki tiko mai na loma ni tabacakacaka ni ovisa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakalevu tale ga se na leqa sa laurai tiko na siga nikua. E vaka keda na sega ni da na dua na cau mai, e? Na kena sagai me da sa cakava rawa qo dua na ka na loma ni lima na yabaki mai qo, na dua sara na Viti duatani keda sa na tiko kina, e. Gauna qo sa na takui ni dre i vuravura sa cakava tiko vei ira na noda tabagone, sa ra vulica tale tiko ga mai ira na lalai, e. Vakabale sa neitou vakamasu vei keda sa toka dua na ivakatagedegede ni yabaki ni bula, sa dabe toka so na tutu ni vakatulewa, kerea me da sa kakua ni da waraka ni mataka, e. Me da sa tu cake, ni gole mai, da sa mai caka vata na cakacaka qo me rawa ni da sa saga me da sa takosova dua na ikui ni valavala e sega ni vinaka. Sa kauta tiko mai na veimataqali ka sa tara tiko mai na noda Viti nikua, me da saga me da sa cakava rawa qo dua na kena, da tea rawa qo na sore ni kena itei, vakadava rawa na kena vatavata. Baleta me rawa ni da vagolea tani na ilakolako, e. Na ilakolako ko ra sa vakalolomataki tiko na tabagone ena siga nikua. E vaka turaga ni ovisa, keda sa bera tiko, e. Emeni? Ia, da vakavinavinaka tiko vua na Turaga ni rawa ni soli tiko dua na gauna oqo me rawa ni da mai vakararamataki tiko na lewe ni vanua, e. Na taura mada na ka ni vakamacalataka tiko na wai ni veivakamatenitaki. Dina mada ni sa niusitaki tiko na kena sa kune mai ke, kune mai ke, kune mai ke. Ia, e sega ni tarovi na kena se tei tu ga na wai ni veivakamatenitaki qo. Qai kevaka na sega ni mani dua na ka da cakava kina oqo, loma ni lima na yabaki mai qo, 10 na yabaki mai qo, kila ga na Kalou na ka ena yaco tu kina. Ka na bolei sara kina vakalevu na noda bula, e. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua tale na ka ni veivakaraitaka ni bera ni mai cava tiko na nodaru gauna. E, me vaka na waigaga ni veivakamatenitaki, o koya vaka e dua na mataqali maleka e solia o koya vua na tamata e vakayagataka, e. E baleta na bolebole sa tiko ni siga nikua keitou ivakauqeti tiko na mera lako mai, me da vakarautaka tale eso na ka ko na rawa ni ulubaleta ko na maleka ko ra sa vakila tiko ira. Ia na ka ena rawa wale ga meda mai dabe, na veitalanoa meda sa na caka porokaramu me baleti ira na noda tabagone. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, vei kemuni ga na veiwekani ni sema tiko mai, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna, da vakavinavinakataka tiko na nodra bula na veiliutaki na Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, na turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu Waisoleya Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ni soli tu na galala, veivakadonui, vaka kina na komisina vakatawa ni ovisa, na nodra tokona ka ra dau talai tu mai na vakalesilesi eso me ra mai vakararamataki keda tu ena porokaramu oqo ena yakavi ni siga nikua. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni tei vakacegu toka, ni kune Kalou vinaka tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua.